Proponente ba proposta lei rejime jurídiku prátika arte marsiais fó esplikasaun kona-ba hamosu lei prátika arte marsiais, tanba haree ba situasaun reál iha rai-laran. Tersa-feira ne'e, Komisaun G ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania marka audiénsia públika ho Ministériu Interiór, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Ministériu Justisa, inklui KRAM, hodi diskute kona-ba lei arte marsiais. Francisco da Costa Guterres nu'udar proponente proposta lei prátika arte marsiál, atuál Ministru Interiór, esplika, iha konteúdu proposta lei ne'e, sita definisaun kona-ba saida mak arte marsiais, kestaun legalidade, regulasaun kona-ba arte marsiais, ne'ebé presiza preenxe rekizitu balun hodi sai organizasaun ne'ebé eziste iha Timor, no bele hala'o atividade diária nian, ne'ebé iha responsabilidade hodi hola parte iha konstrusaun Estadu, no mós define kona-ba bainhira organizasaun arte marsiais sira la kumpre regras ne'ebé iha, mak governu sei foti sansaun hasoru sira. Iha mós razaun hamosu lei refere, tanba haree ba situasaun reál iha Timor-Leste, problema barak mosu iha ligasaun ho arte marsiais, ne'ebé presiza atu regulariza, atu membru sira ezerse sira-nia funsaun ho di'ak, hodi kontribui ba dezenvolvimentu rai doben Timor-Leste. Iha situasaun ne'ebé maka iha problema iha ita-nia rain, liuliu ligasaun arte marsiais. Entaun, ita mós iha hanoin ida katak ita la'ós atu bandu de'it, atu suspende beibeik arte marsiais, mas ita mós presiza regulariza sira para sira mós bele hola parte dezenvolvimentu nasionál. Sira juventude, sira timoroan. Entaun, ita mós tenke loke espasu ba sira atu bele mobiliza mós sira para atu envolve an iha prosesu de konstrusaun de Estadu, konstrusaun de nasaun. Tanba ne'e maka ami hola inisiativa, ami propoin proposta de lei ne'e mai Konsellu Ministru, aprova, i agora iha Parlamentu, para atu regulariza kona-ba buat tolu. Primeiru, haree di'ak kona-ba saida mak arte marsiais, define di'ak sira-nia, define di'ak, ita haree kona-ba kestoens de legalidade, kestoens de hotu. I segundu, ita ko'alia liu mós kona-ba regularizasaun kona-ba arte marsiais ne'e. Sira halo saida hanesan arte marsiais ne'e, sira presiza preenxe rekizitus balun para bele sai organizasaun ida arte marsiais, para atu bele eziste iha Timor, atu bele hala'o sira-nia atividade loroloron nian, ne'ebé maka iha responsabilidade ba Estadu. I terseiru maka, oinsá sira bele, bainhira sira regulariza mós sira katak bainhira sira la kumpre regras ne'ebé maka iha, maka sira mós sei hetan medidas balu, medidas sansatórias balu, ne'ebé maka Estadu sei fó ba sira, para atu nune'e sira kontinua nafatin la atur regras ne'ebé maka iha. Ne'e, iha inisiativa ne'e, quer dizer, konteúdu ne'ebé proposta de lei ne'ebé maka tau ne'e. Agora, pergunta mak ne'e, tanba saida mak tenke hamosu lei ne'e, ita haree kondisoens reál iha ita-nia, ita iha problemas barak. Ita la'ós tun, maibé iha situasaun reál ne'ebé mak iha, ami sira durante tinan balu ne'ebé sei balik halo atribuisaun ne'e, KRAM, atribuisaun hamutuk ho PNTL, ho depois liga ho Ministériu Juventude, Desportu ho Interiór, sira la'o to'o ba kraik, sira haree katak presiza duni regulariza sira. Para bele, ou sira la tuir regras, sira la tuir para sira ezerse sira-nia funsaun sira hanesan membrus de organizasaun sira-nia, hodi di'ak, para sira mós bele. Enkuantu Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hanesan mós proponente, Nélio Isaac Sarmento dehan, lei ne'e atu regula di'ak liután prátika arte marsiais iha rai-laran, tanba durante ne'e, grupu arte marsiais balun sempre kria problema. Nune'e wainhira lei ne'e tama vigór, governu sei hasai fali avizu ida ba arte marsiais hotu, atu hahú halo rejistu foun tuir kritéria ne'ebé lei hateten. Lei ne'e mai para atu regula di'ak liután ita pratika arte marsiais iha ita-nia rain. Ita ko'alia arte marsiais atu pensa lubuk ida, maibé ita sempre hetan problemas arte marsiais balun ne'ebé sempre kria. Jadi ita lakohi ita nasaun ne'e beibeik ho problemas violénsia. Entaun, ho dekretu-lei, ho lei ida-ne'e kuandu bainhira aprova, ita sei hetan dekretus-lei ne'ebé atu regula kona-ba rekizitu sira ne'ebé regula ba arte marsiais. Atu dehan saida, atu dehan kuandu bainhira kuandu lei ne'e kuandu entra em vigor, ita sei hasai fali avizu ida ba arte marsiais hotu atu komesa hahú fali halo rejistu foun tuir kritérius ne'ebé maka lei hatete. Entaun ida-ne'e maka atu fó hanoin hela, mas agora iha prosesu diskusaun, hanoin katak Parlamentu mós sei bolu oportunidade ba ema hotu ne'ebé karik interese ba asuntu ida-ne'e atu fó ideia, maibé inti. Entretantu, Komisaun ZG sei halo diskusaun ho parte hotu, inklui sosiedade sivíl, autoridade lokál, no komunidade sira, kona-ba proposta lei ne'e molok halo aprovasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.